أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къардашлар, Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Сизин де, бизин де, бары да бусурман къардашларыбызны да бу Ражаб айны ичинде тутгъан оразаларын, этген ибадатларын, этген садагъаларын, этилинген дуалагъа Аллагьу Таала жаваплар насип этсин, я Аллагь. Йылдан йылгъа эсен-аман, сав-саламат бу сыйлы айлагъа етишип, сыйлап оьтгермеге Аллагь насип этсин. Къардашлар, бу Ражаб айны хантав болмагъыз. Бу Ражаб ай Аллагь янында кёп сыйлы ай. Бу Ражаб ай болгъан чакъы гечелер юхламай, ибадат этип, гюндюзлени оразаларын тутмагъа къаст этигиз, къардашлар. Савбан деп айтагъан Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны асгьабасы айта: бир керен биз асгьабалар да булан бирче, Пайхаммар да булан бирче бир къабурланы янында олтуруп бар эдик, дей. Пайхаммар алайгьиссалам о къабурланы къырыйында токътап, къатты кюйде йылама да йылап, сонг Аллагьгъа йылай туруп дуалар этди, дей. Мен сорадым деп айта: «Я Расулаллагь, сен не учун булай къатты йыладынг?» — деп айтып. Пайхаммар алайгьиссалам айтды деп айта: «Гьей Савбан, шу къабурларда гёмюлген адамлар азапланып тура, шоланы азабына къарап, языгъым чыгъып йыладым, дуа этдим. Мен дуа этген сонг Аллагьу Таала шулагъа азабын енгил этди», — деп айтды, дей. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды, дей: «Гьей Савбан, لو صام هؤلاء يوما من رجب, эгер де шу адамлар Ражаб айны бир гюнюн сама оразасын тутуп, وما ناموا منه ليلة, яда буса бир гечесин, ва дагъы да бир гечесин сама юхламай ибадатын этген эди буса, къабурларында шулар шулай азапланмас эди», — деп айтды, дей, Пайхаммар. Мен сорадым деп айта о заман: «يا رسول الله، أصوم يوم وقيام ليلة يمنع عذاب القبر؟» «Гьей Аллагьны элчиси, — деп сорадым, дей, — гече, бир гече ибадат этмек, бир гюнню оразасын тутмакъ шу Ражаб айдагъы къабурну азабындан къутгъарармы эди дагъы шуланы?» — деп сорадым, дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: «يا ثوبان، والذي بعثني بالحق نبيا، ما من مسلم ومسلمة يصوم يوما ويقوم ليلة من رجب يريد منه بهما وجه الله تعالى إلا كتب الله له عبادة سنة صام نهارها وقام لياليها», — деп айтды, дей. Пайхаммар айтды деп айта: «Гьей Савбан, мени герти пайхаммар этип йиберген Аллагь булан ант этемен, эгер де бир бусурман эргиши яда бир бусурман къатынгиши шу Ражаб айны бир гюнню оразасын да тутуп, бир гечесин де юхламай ибадатын этсе, шоланы этмек булан да Аллагьны разилиги саялы, Аллагьны ачувун сёндюремен, Аллагьны разилигин аламан, ахыратыма пайдалы болсун деп айтагъан арив къаст булан шу ибадатны этсе, шу адам сав йыл гечесин юхламай тагьажжуд къылып, гюндюзюн ачмай йыл ораза тутгъанны савабы бола. Шулай ибадат этген адамгъа къабурну азабы болурму дагъы?» — деп Пайхаммар алайгьиссалам Савбангъа айтды деп айта. Шо саялы, къардашлар, бу уллу гюнлер, уллу гечелер, бу Ражаб айны гюнлери, гечелери, буланы болгъан чакъы ибадат этигиз, къардашлар. Хантав болмагъыз. Бир дагъы гьадисинде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу Ражаб айны ичинде этмеге сыйлы болгъан ибадатланы эсгереген заманда айтды деп айта: Ражаб айны ичинде бир адам садагъа этсе, шо садагъа этмек себепли шо адамны да, жагьаннамны да арасында бир къуш юмурткъасындан чыгъып оьлгюнче нечакъы ёлну уча буса, шо къуш учагъан чакъы мезгилни, расстоянияны чакъы арыгъа чыгъа жагьаннам шо Ражаб айны ичинде садагъа этген адамгъа деп айта. Садагъа, къардашлар, бу Ражаб айны ичинде сыйлы. Бу Ражаб айны ичинде Къулгьу сыйлыны гьакъындан эсгерилген эди, къардашлар. Къулгьу сура оьзю Суратул Ихлас, Суратул Ихлас деп айта Къулгьугъа. Ал-Ихлас деп айтмакъны маънасы, ал-Ихлас таза деп айтагъан маънадыр. Бугъар Ихлас деп неге къоюлгъан деген заманда, Булай жавап языла, къардашлар. Бу сурат Къул гьуваллагьу агьадгъа Суратул Ихлас деп айтып къоюлгъан. لأنها تخلص قارئها من شدائد الدنيا والآخرة وسكرات الموت. Дагъы тазалайгъан деп айтагъан ат къоюлмакълыкъ Къулгьугъа. Неге тюгюл эсе, Къулгьуну охугъан адамны Къулгьу дюньяны балагьларындан, ахыратны азапларындан, эки де дюньядагъы къыйынлыкълардан Аллагь сакълайдыр шону, тазалайдыр. Дагъы жан базарда оьлегенде къабур, жан алмагъыны агъусун тазалайдыр, енгил этедир. Къабуруну къыйынлыкъларын, къарангылыкъларын, къыямат гюнню къоркъунчларын, къыйынлыкъларындан шо инсанны тазалай, къутгъара шону охугъан чакъы Къулгьу, шо саялы шогъар Ихлас деп айтып ат къоюлгъан деп языла, къардашлар. Бу Къулгьу тюшмекни себеби Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Убай ибн Каъб, Жабир ибн Абдуллагь айта, дагъы Икримат деп айтагъан асгьабадан эсгериле, Аллагь рази болгъур барысына да. اجتمع كفار مكة, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам янына жыйылып йиберип капирлер Маккадагъы, Амир ибн Туфайл йимик ва Зайд ибн Къайс йимик, шугъар ошагъан башгъа капирлер де жыйылып, барысы да Пайхаммаргъа айтды деп айта: يا محمد، صف لنا ربك، من أي شيء هو، أهو من ذهب أم من فضة أم من حديد أم من نحاس، فإن آلهتنا من هذه الأشياء. Гьей Пайхаммар, гьей Мугьаммад, деп айтды булар Пайхаммарыбызгъа, сени чакъырагъан Аллагьынгны, Есингни сыфатла бизге. Не затдан этилинген о Аллагь, Есинг сени? Алтынданмы, гюмюшденми, темирденми, багъырданмы, не затдан этилинген? Бизин аллагьларыбыз, бизин ханчларыбыз шу затлардан этилине. Сени Есингни сен сыфатла деп, Пайхаммаргъа шу сорав этди деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьз ягъындан айтды деп айта: هو لا يشبه شيئا. Аллагь бир затгъа да ошамай. Дюньядагъы эсгереген затланы бирине де Аллагь да ошамай, Аллагьгъа ошайгъан бир зат да ёкъ деп, шу сёзню айтгъандокъ, Жабрайыл малайик гелди деп айта. Жабрайыл малайик гелип айтды деп айта: بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. Сен айт, эй Пайхаммар, ол Аллагь бир Аллагь. الله الصمد. Аллагь бир затгъа да гьажатлы тюгюл. Бары да зат Аллагьгъа гьажатлы деп айтды. لم يلد. Дагъы Аллагьу Таала гьеч затны тувдурмагъан, Аллагьны баласы ёкъ, яшы ёкъ. Капирлер, малайиклер Аллагьны къызлары деп айта. Оруслар, капирлер Иса пайхаммар Аллагьны уланы деп айта. Муна шу сёзлени гери урмакъ учун айтды деп айта. Аллагьны уланы, къызы, баласы ёкъ деп айтды дей. Аллагьдан гьеч зат тувмагъан, ولم يولد, Аллагь оьзю де гьеч затдан тувмагъан. Аллагь даим болгъан, аввалы ёкъ, макътавланы есиси, ахыры да ёкъ, шу кепде Аллагь деп айтып сыфатлады деп айта. ولم يكن له كفوا أحد. Аллагь булан тенглик этип болагъан, дагъы къудрат якъдан, гюч якъдан, рызкъы берме, гьар якъдан Аллагьгъа тенглик этип болагъан гьеч зат ёкъ деп айтып, шу Къулгьу тюшдю деп айта шу ерде. Шу Къуранны тюшюрмеклик Аллагьу Таала Аллагьны сыфатларын англатмакъ, Есибиз ким экенин билдирмек бизге. Шу Къулгьуну ичинде Къуранны маънасы жыйылды деп айтып эсгере. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа бир гюн гелип бир гиши къант этди деп айта: «Я Расулаллагь, пакъырлыкъ таймай, ярлылыкъ таймай къаркъарамдан, нетсем яхшы?» — деп къант этди деп айта. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп айта: «إذا دخلت منزلك فاقرأ سورة الإخلاص». ففعل ذلك فوسع الله عليه الرزق. Пайхаммар алайгьиссалам айтды деп айта: «Сен гьар заман къырдан уьюнге гирген заманда, уьюнгню, ожагъынгны ичинде Къулгьуну оху», — деп айтды. Шу гиши Пайхаммарны айтгъанына гёре уьюне гиргенде гьар заман Къулгьу охумагъа башлады деп айта. Кёп узакъ заман да гетмей, шу гишини рызкъысы эркин болду деп айта. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дагъы да айта: «من قرأ سورة الإخلاص في مرضه الذي يموت». Ким охуса Къулгьуну, Суратул Ихласны, оьлюр аврув тийген заманда, оьлгюнчеге шу оьлюр аврувунда ким шу Къулгьуну охуса, шу адамны къаркъарасы къабурда чиримес деп айтды дей. Къабурну тарлыгъындан да шо адам амин болур. Малайиклер шо адамны оьзюню къанатлары булан гётерип, Сират кёпюрден женнетлеге багъып, къыямат гюн яшма йимик оьтгерир деп айтды дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьягьлюсю Айшатдан эсгериле Пайхаммарны гьадиси. Айшат айта: Пайхаммар саллаллагьу алайгьи вассаллам оьзюню янында къалгъан гечесинде Пайхаммар айтды деп айта: «لا تنامي حتى تعملي أربعة أشياء، حتى تختمي القرآن، وحتى تجعلي الأنبياء لك شفعاء يوم القيامة، وحتى تجعلي المسلمين راضين عنك، وحتى تفعلي حجة وعمرة». Пайхаммар алайгьиссалам оьзю Айшат тёшегимде ятгъан заманда гелип яныма: «Гьей Айшат, дёрт тюрлю ибадатны этмей туруп сен юхлама», — деп айтды дей. «Къуранны охуп битмей туруп юхлама. Бары да пайхаммарланы къыямат гюн сагъа шафаатын тийишли этмей туруп юхлама. Бусурманланы ерни юзюндеги барысыны да разилигин алмай туруп да юхлама. Бир гьажы, бир умра къылмай туруп да юхлама», — деп, шу дёрт де затны да айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам намазгъа гиришип къалды деп айта. Мен ятгъан еримде гьайран болуп къалдым дей Айшат радияллагьу ангьа. Я, ятгъанлыкъ бу дёрт де затны Пайхаммар буюрду, бу уллу затлар, буланы нечик этейим деп ойлаша туруп гьайран болдум дей. Пайхаммар алайгьиссалам намазын къылып битген заманда мен айтдым деп айта: «Гьей Аллагьны элчиси, ата-анам сенден къурбан болсун. Сен магъа дёрт затны буюрдунг. Шу дёрт де затны бу сагьат мен этмеге гючюм чатмай. Нетейим мен, нечик шоланы юрютейим?» — деп Пайхаммаргъа буюрдум дей. Сорадым дей. فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال. Айшат айта, Пайхаммар алайгьиссалам иржайма да иржайып, магъа багъып айтды деп айта: «إذا قرأت قل هو الله أحد ثلاث مرات فكأنما قرأت، ختمت القرآن». Сен Къулгьуну уьч керен охусанг, Къуранны бир айландыргъанда йимик савап языла сагъа. «وإذا صليت علي وعلى الأنبياء من قبلي فقد صرنا لك شفعاء يوم القيامة». Ким, сен эгер де магъа да, менден алда гетген пайхаммарлагъа да салават салсанг, биз барыбыз да сагъа къыямат гюн шафаатчы боларбыз. «وإذا استغفرت للمؤمنين كلهم راضون عنك». Эгер де сен юхлагъынчагъа: «Аллагьым, бары да ерни юзюндеги бусурман къардашларымдан, бусурман къызардашларымдан геч», — деп дуа этип тилесенг, бары да бусурманланы разилигин аласан деп айтды. «وإذا قلت سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر فقد حججت واعتمرت». Сен айтсанг юхлагъынчагъа: «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر», — деп айтып, бир гьажы, бир умра къылгъанны савабы сагъа бола деп айтды. Шу дёрт де затны эт, сонг юхла деп Пайхаммар буюрду. Шу Айшат радияллагьу ангьа шу гьадисни эсгере, къардашлар, бизге де юхлагъынча этмеге енгил, сыйлы ибадатлар шулар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Къулгьуну, эки де Къул аъузну кёп затлар себепли охуй эди деп айта. Авруву болса, шу эки де Къулгьуну, уьч де Къулгьуну да, эки де Къул аъузну да охуп, шу авруйгъан санларына уьфюрюп, шону булан сыйпай эди деп айта. Ва башгъа мурады болса, о мурады битсин учун да Къулгьуну охуй эди деп айта, Къул аъузну охуй эди деп айта Пайхаммар алайгьиссалам. Бу Къулгьуну охумакъны сыйлылыгъыны гьакъындан Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны асгьабасыны гьадисин Али ибн Аби Талиб эсгере. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды деп айта: «من قرأ قل هو الله أحد بعد صلاة الغد عشر مرات لم يصل إليه ذنب وإن جاهده الشيطان», — дей. Ким Къулгьуну эртен намаздан сонг 10 керен охуса, дей, Пайхаммар айта, шо гюнюнде шо гюнагьгъа тюшмес, нечакъы шайтан уьстюне тюшюп къаст этсе де, деп айта. Гюнагьдан сакъланыр, Аллагьгъа юрегин де бакъдырып, 10 керен эртен намаздан сонг Къулгьуну охуса. Убай ибн Каъб айта, радияллагьу ангьу, عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, Пайхаммар айтды деп айта: «من قرأ قل هو الله أحد مرة واحدة أعطاه الله تعالى من الأجر كمثل أجر مائة شهيد». Ким Къулгьуну бир керен охуса, шо адамгъа Аллагьу Таала 100 шагьитни савабын бередир деп айтды, дей. Убай ибн Каъбдан эсгерилген гьадис. Шо саялы бу асгьабалар Къулгьуну кёп охуй болгъан, къардашлар. Бир дагъы гьадисинде Анас ибн Малик эсгереген Пайхаммарны гьадисинде айта: من قرأ سورة الإخلاص مرة فكأنما قرأ ثلث القرآن، ومن قرأها مرتين فكأنما قرأ ثلثي القرآن، ومن قرأها ثلاث مرات فكأنما قرأ القرآن كله، ومن قرأها 10 مرات بنى الله له بيتا في الجنة من ياقوتة حمراء. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: ким Къулгьуну бир керен охуса, шо Къуранны уьч пайыны бир пайын охугъандай йимик зувап боладыр. Ким Къулгьуну эки керен охуса, Къуранны уьч пайыны эки пайын охугъандай йимик зувап боладыр. Ким Къулгьуну уьч керен охуса, Къуранны айландыргъандай йимик зувап боладыр. Ким Къулгьуну 10 керен охуса, шо адамгъа малайиклени йиберип, Аллагьу Таала женнетде къызыл якъутдан къалалар тигедир деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалам. Къулгьу охумакъ, къардашлар, оьзюнден де, оьзюню оьлгенлеринден де инсангъа бек сыйлы ибадатлардандыр. Бу китапда эсгере: أن رجلا مات فرآه أبوه في المنام تلك الليلة كأنه في الجحيم والأغلال. Бир гиши оьлдю деп айта, бир жагьил улан. Бу жагьил улан оьлген заманда атасы оьзюню уланын тюшюнде гёрдю дей. Тюшюнде уланы жагьаннамда азап бериле, къоллары, аякълары шынжырлар булан, бугъавлар булан бугъавлангъан кюйде, бек къыйынлы кюйде гёрдю деп айта уланын тюшюнде. Ата бек къыйналып, бек талчыгъып бу тюшюне. Сонг артындагъы гече бир дагъы керен юхлагъанда, экинчи гече уланын тюшюнде гёрдю деп айта, уланы женнетлени ичинде тахларында олтуруп, шербет сувларын иче туруп. Бу ата уланына, оьлген уланына сорады деп айта: رأيت في البارحة كذا وكذا، فما هذا؟ Гьей, балам, гетген гече чи мен сени булай-булай гёрген эдим, палан азаплар дединг сен. Бу гече буса сени мен женнетлерде гёремен, бу не затдыр деп сорадым дей. Уланым айтды деп айта бу гиши: бизин къабурланы янындан бир Аллагьны сюеген салигь бусурман оьтюп бара эди. Шо бусурман адам къабурларыбызны къырыйына етишегенде уьч Къулгьу охуду. Уьч де Къулгьуну охуп битгенде къолларын гётерип тиледи: «Аллагьым, шу мен охугъан Къулгьуланы савабын шу къабур агьлулагъа тапшур», — деп айтып, «шоланы азапларын енгил эт», — деп айтып, Аллагьгъа тилеген эди. Шо уьч де Къулгьу бизин арабызда пайланды, дагъы шо магъа тийген пайы къабур агьлуланы ичинден. Шо охугъан Къулгьуну Аллагь къабул этип, шо дуа себепли мени жагьаннамдан Аллагь къутгъарды деп айтды. Шо саялы къабурлагъа баргъанда да ва башгъа заман уьйде де Къулгьуну охуп, оьлюлеригизге табушда турсагъыз, къардашлар, оьлюлеге даража береген зат бу Къулгьу охума. Савлагъа даража береген йимик, ахыратына оьлюлени де тезюв зат, сыйлы зат бу Къулгьу. Къулгьу охумакъны гьакъындан Анас ибн Малик, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сыйлы асгьабасы, Аллагь рагьму этгир, бу айта: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم بتبوك. Табук деп айтагъан шагьар. Гьажгъа баргъанлар дагъы гирген заманда Саудиягъа, Аравиягъа биринчи ёлугъагъан шагьарланы биринчиси шо Табукдур. Шо Табук шагьарда эдик дей, Пайхаммар булан Анас айта. فطلعت الشمس بضياء وشعاع نورها لم ير مثله فيما مضى. Эртен гюн чыкъды деп айта. Гюнню шавласы, ярыкълыгъы, иссилиги алда бир де гёрмеген кюйде бек ярыкъ гюн эди деп айта. Бираз замандан сонг ол гюнню шавлалары бир салкъын болгъанда йимик, бир башгъача алышынды деп айта. Табукну да Мадина шагьарны да арасында атлы адам токътап, рагьатланып юрюй буса, бир ай юрюйген ёл бар деп айта. Автобус булан тез етишип къалгъан булан, о 1000 километрлер бар онда. Бир ай юрюйген ёл бар эди деп айта. Сонг гюн де шу кепде алышынгъан заманда шо мюгьлетде Жабрайыл малайик гелди деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам янына. Пайхаммар сорады деп айта: «Я Жабрайыл, бу гюнню шавласы бир тамаша алышынып гёремен, бу не затдыр?» — деп сорады дей Пайхаммар. Жабрайыл малайик айтды деп айта: «Малайиклер, кёкден кёп зат малайик тюшдю, шоланы къанатлары нечакъы инче буса да, оьзю нурдан яратылынгъан буса да, шо малайиклер гюнню шавласыны алдына гелмек себепли шолай болду», — деп айтды. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сорады деп айта: «О малайиклер не себепли тюшген дюньягъа?» — деп. Жабрайыл малайик айтды деп айта: «Муавият оьлген Мадинада. Аллагьу Таала 70 000 малайикни йиберген, шо Муавиятгъа жаназа намаз къылсын деп айтып», — деп Жабрайыл малайик айтды дей. Пайхаммар: «Я Муавия, 70 000 малайик оьзюгер жаназа къылар йимик бу даражагъа нечик етишди?» — деп сорады дей. Жабрайыл малайик айтды деп айта: «لكثرة قراءته قل هو الله أحد بالليل والنهار، وفي مشيه وقيامه وقعوده وذاهبا وجائيا وعلى كل حال. Муавиягьгъа бу 70 000 малайик жаназа намаз къылмакълыкъгъа себеп болду Муавиягь кёп къулгьу охумакълыкъ. Муавият олтурса да, эретурса да, юрюй буса да, бир ерге бара буса да, ондан къайтып геле буса да, гьар гьалда тилини бавукълугъун къулгьу охумакъдан сакълай эди деп айтды. Шо къулгьуну кёп охумакъ себепли Муавиягьгъа шу даража берилди деп айтды. Жабрайыл малайик гелип Пайхаммаргъа айтды деп айта: «Я Расулаллагь, шу Муавия сыйлы асгьаба, шо сыйлы асгьаба, сен оьзюгер жаназа намаз къылсанг, дагъыдан да бек сыйлы болур эди. Шогъар жаназа къылма сюймеймисен сен?» — деп айтды. Пайхаммар алайгьиссалам «Сюемен» деген заманда Жабрайыл малайик къанатын уруп йиберип топуракъгъа, ёлну къысгъартып, Муавиягьны янына алып барып Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дагъы жаназа намаз къылды деп айта. Ону артында саффу-саффу болуп, ряд-ряд болуп, малайиклер эретурду деп айта. Пайхаммар оьзюгер къылгъан саялыгъа, Пайхаммарны гьюрметинден де дагъы да малайиклер гелип, гьар саффуда 70 000 малайик эретуруп, Муавиягьгъа барысы да жаназа намаз къылып, сонг Пайхаммар алайгьиссалам табутгъа къайтарып, Жабрайыл Пайхаммарны гелтирди деп айта. Муавия радияллагьу ангь, оьзюгер Пайхаммарны жаназа намазы да, кёкдеги малайиклени жаназа намазлары да болду шу къулгьуну кёп охумакъ себепли, къардашлар. Аллагьу Таала, я Аллагь, къабул этсин гьалиги ерде охугъан къулгьуларыбызны да, гьалиден сонг да къулгьуну кёп охума Аллагь сизге де, бизге де тавфикъ берсин, я Аллагь. Къулгьуну кёп охуй турмакъ, къардашлар, инсанны талайсыз буса талайлы эте, пакъыр буса ярлы эте, пакъыр буса бай эте, ярлы буса бай эте, къардашлар. Инсанны гёресиз кёп уллу даражагъа, кёп уллу, инсан оьзю бир де умут этмеген кюйдеги сыйлылыкълагъа етишдире инсанны къулгьу охумакъ, къардашлар. Гьар къулгьугъа бисмиллагьны да салып, Аллагьны сыфатлары эсгерилеген сыйлы аят юрекге Аллагьны да салып, Аллагьны бирлигини гьакъындан да, Аллагьны баласы ёкъ, оьзю де тувмагъан, оьзюню аввалы ёкъ, бар зат Аллагьгъа гьажатлы бола деп айтагъан шу пикруну шу юрегинде тутуп, къулгьуну кёп охугъан чакъы, къардашлар, бизге, ахыратыбызгъа кёп уллу саваплар, кёп уллу даражалар бериле. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, шо даражаланы барыбызгъа къазанмагъа. Къулгьуну гьакъындан эсгеребиз де, дагъы да затлар бар мунда. Кёп эсгерген чакъы бирин айтса, бирин унутагъан кюю бола. Шо саялы шуну булан къулгьуну гьакъындагъы, къулгьуну сыйлылыкъларыны гьакъындагъы насигьатны битдиребиз, къардашлар. Аллагьу Таала тавфикъ берсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. О обладатель прощения, скрой грехи наши от глаз чужих и приведи нас к покаянию, наделив истинным знанием.